Thiab nyob zoo rau cov niam cov txiv los sis cov phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no yom. Ntawm no ces xws li nej tab tom pom no ces tab tom npaj yuav mus tuav ncuav lawm na, tuav ncuav peb caug na. Ces cub tau ib tug mov ces dab nyob tim lawv ces es mus tuav tim lawv na yom. Es nej ho nrog caum qab peb mus ua ke na. Cov phooj ywg na, yuav txog peb caug lawm na, tag kis ces yog yuav ua dab peb caug lwm sub lawm na yom. Ces nag kis ntawd ces xeb ib lawm na, ces yuav npaj tus ncuav cia, ces yuav nqa ua tug mov no mus tuav ncuav tim lawv na, nqa mov mus thawj dab thawj dauj tid na. Na cov phooj ywg na, wb xav tias mam sim lawv lub no, lawv twb tuav tuav tej zaum lawv muaj kawg. Pais pais tsis laib mam los nqa mas. Pais na, peb mus ua ke na, mus tuav ncuav seb zoo cas na, puas muaj zog tuav ncuav. Ncuav nplaum tuaj ces tsis muaj zog rub ncuav li, mus saib peb tuav ncuav seb zoo cas na yom. Tsis tuav hnub no hmo no ces mus rau tag kis ces tsis khoom tuav na, tag kis yuav los ua dab peb caug lwm sub lawm ces tsis khoom thiab yog tsis khoom lawm na. Peb mus ces coj peb mus saib tuav ncuav seb, mus saib nws tuav ncuav seb nws puas muaj zog tuav ncuav na. Tus no ev mov hnyav hnyav li es tsis tau ua rau lub kawm ev na yom. Peb mus ua ke na, mus tuav tim pog Nyiaj Lauj lawm na. Seb pog Nyiaj Lauj tseem tuaj dab tsi txog no tiag tiag. Pog, koj mus dab tsi los a? Pem tsev pab. Koj tseem ua dab tsi? Pab, pab pem tsev pab. Pab pem tsev mam li pab qhwv rau koj. Pab. Nws txob plaub dab tsi? Nws txob plaub li cas? Pab. Tuaj txog tim lawv tim no na. Tuav ncuav na, thaum koj twb tuav tas los? Cas koj maj luaj koj siv tuav tag. Txawm tau los. Dab ncuav haib tiag tiag. Dab ncuav thib tas no twb yuav ntais sab tom no. Lawv tuav haib tiag os. Muab dej ntuag ntuag no rau kom lub dab ntub ntub thiaj tsis nplaum na. Tuav ncuav na. Lub dab no me zog yom. Ua ob ntaj li ko mas thiaj yog nej nyob vaj yig lawv tuav, lawv tuav me me tsis txeej kiag. Ua ob dab tuav los laib mas lub dab me me. Muab khwb rau kom ntos ntos thiaj tsis dim pab. Tuav ncuav peb caug na cov phooj ywg na. Cov no wb yuav ntawm niam ntawm neeb nkawd. Tsis yog, nkawd tias nkawd cov tshoom tawv thiab no nkawd twb tuaj nqa ntxawm neeb li pais tuav ne. Nkawd li tseem tawv no a. Tham deb deb na me tub na. Ob tug no muaj muaj zog a. Tuav ncuav lwj kawg nkaus, zoo nkaus neb nyuam qhuav neb nkaus twb lwj lwj los yog ntub dej na. Txhob ua raug raug tim ntug tsis muaj hmoov ntoo os. Peb caug, tuav ncuav ua peb caug na. Ob tw, los nram no ob tw. Aub los aub li thiab. Laub no nws thiaj li lwj zoo na. Tam sim no yuav tsaus ntuj na, yuav tsaus ntuj lawm ci ci. Muab zog kawg twb lwj lwj na. Laub me ntsis au no xwb mas twb zoo. Zoo na, zoo ces yuav muab coj mus puab na. Ces muab qe pleev pleev lub phaj tsum zoo qhov nej pom no tso ncuav rau thiaj li tsis nplaum na yom. Dauj los tawg tas li xwb yom. Cov no tsoo tej ntug no na, tsoo tsis tshua khov thiab yom. Dauj los haib kawg, dauj twb yuav hle thiab. Tuaj na cov phooj ywg na, tuaj peb noj ncuav na. Peb los tsis muaj ua, peb tsis muaj ua rab duav na, duav ua ntoo mas thiaj zoo ua dab tsi ne dig puag tim tej ntug los, tiam sis peb tsis muaj li ces xuas diav yees xwb ces zoo zoo xwb lam xwb na. Yog lam kawg peb li tias npaj tsis tau thiab ces yuav li ntawd. Yuav li ntawd tuav dab ib ntxiv tso. Laib li ntawd na ces hlub uas dab tsi ne dab no me zog ces hlub uas tsu ces no nyuag loj zog ces ntim tau ib tsu ces ntim tsis tas na, lub dab no na ces ua ob zaug tuav. Ua dej tuaj ua rau los? Ntuag ntuag ua rau ntawm tes ces ntuag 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 rau hauv. Ntuag ntuag li koj rau hauv mas kom ntub ntub ces muab plhws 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 hauv kom nws zoo nkaus ntub ntub li koj rau nws thiaj li tsis tshua nplaum nplaum. Muab rab diav coj los tshum tshum hauv lub tsu thiab. Nplaum, hauv qab muab tsis nplaum na. Nyob pem thoob no, mas mus nqa. Ces ua dab xub thawj ces lawv los coj los puab no rau na. Ib tug muab nplooj los tso no rau ces ob tug uas nthuav uas lub ncuav de ua ib thooj ib thooj ntawm no na yom, coj mus rub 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 no kom ua tau lub ncuav zoo nkauj ces muab tso rau daim nplooj na. Muab tso no. Ces npaj no ces tuav nta pas tas na, ces tuav tsis tas na. Tshaj plaws li, tuav ncuav no sab kawg li lawm cov phooj ywg na. Koj tuav ob teg muaj zog kawg tiam sis ob teg thiab ces zog ntaug kiag na. Zog ntaug kiag ces tsis muaj zog, rub hauv los ces twb nplaum nplaum rub tsis laib tus dauj los li thiab na. Sab kawg. Tsaus ntuj kub kub ci ci li thiab na. Pom tsis zoo na. Tuav ncuav txog 30 neeg tuav ncuav zom zaws na. Dhau hnub no mus ces tsis khoom lawm na, tag kis ces yog hli tas lwm sub yuav ua dab peb caug lawm ces tsis khoom tuav lawm na. Ob tug dauj los tsis tau hauj lwm kiag na, zoo nkaus yuav hle li thiab ces ke npuj ke uas tuav ke tswm li xwb na yog. Lub uas dab los zoo nkaus uas khi phib tas li thiab. Ob tug dauj los uas phib uas tawg lawm thiab na yom, ob tug uas dauj na yom. Ces kuv yuav mus pauv nkawd thiab tso na, tsam sab sab lawm. Tus laus piav tus laus txoj kev tu siab na. Hlob Neeb cem koj los? Pog tsis chim siab na. Tuaj tuav ncuav tim no na, cas pog tsis chim siab, pog tu tu siab hnub no na. Pog quaj los pog luag na? Pog txhob quaj mas. Quaj tsi? Peb xav luag koj tias hlob Neeb tawb dev no, ib txwm hlob Neeb twb tsis tawb dev, hlob Neeb tawb dev cas. Pog tu siab li. Zoo os nkawd, loob ces au li nej xwb. Loob ces au nej xwb. Au no xwb. 4 30. Yuav li no xwb na, tuav ob nyuam dab na. Lub dab me me ces ua ob nyuam dab. Ncuav nplaum tuaj ces nqa tsis tau li. No yog mov ntshav na, ntxim qab kawg. Tuav nplej dawb thiab tuav nplej dub thiab. Ib nrab dawb ib nrab dub na. Ntxim qab kawg, lwj kawg thiab na. Yog muag saum dub los yog muag cov dawb? Me. Koj pom peb twb xuas cav zos kiag twb tsis lwj tsis heev na, dub no na. Deb lawm me tub. Cov no cov muaj zog tuav ncuav na. Nkawd zoo mas nkawd, ua tau zoo na. Ces wb tuav wb li tas na, ces qhov no Ntxawm Neeb nkawd tuav nkawd li xwb ces coj peb los saib li no xwb na yom, coj peb los saib li no lawm xwb, lwm niaj lwm zaus peb mam li sib ntsib dua. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na yom.